Lub sij hawm no na, kuv muab taub hau qhib ib tuaj kho nyob rau ntawm kuv niam tais lawv tsev, ces tab tom muab tshuaj los qhwv. Nyuam qhuav tua tau ib hmos rau mas no mo xwb. Ces lub sij hawm no mus, kuv coj peb saib yawm txiv lawv daim fais hluav taws xob na, daim no thiaj yog fais hluav taws xob tiag tiag. Qhov nej pom ci ci no yog lub hnub na, kub heev na hnub no. Daim no muaj peev xwm ziab tau, saib tau TV xa npais na. Ces kuv coj peb mus saib nyob rau sab hauv tsev hais tias lawv daim fais no saib tau TV thiab ntsia lub fais tuaj rau hauv lub TV ntawd no li cas. Mam siab peb mus saib. Tsam no peb nkag los saib nyob rau tsev no, lub no, lub no lub uas kav tuaj rau ntawm cov fais tuaj, lub no yog lub fais tuaj ntsia rau lub ntsuab ntawd na, ces mam tau lub ntsuab tuaj rau tim TV no. Li no thiaj li nws thiaj tsis hlawv lub TV no. Saib xa npais na, lub no yuav zoo nkaus li xya lab no yim lab ntawd na, 7 8 triệu li ntawd na. Tsawv thiab saib TV xa npais kuj tsis yog yuav thiab. Nyob rau lawv lub vaj no lawv cog pob kws thiab cog txiv, peb tias txiv khawb, tias peb saib pob kws los kuj zoo kawg thiab. Hnub no tshav kub heev, tsob txiv yog tsob no, tsob txiv khawb, txiv khawb liab liab. Twb yog tom tej kiab tej khw cov liab liab ntawd, lawv txiv khawb liab. Tsob no yog kuj yog thiab tseem tuaj yub me me nyob rau lub hauv paus no. Tag nrho tim no li yog cov no yub na. Tsob no los yog yub tib si. Tab kom thaum yus nyuag taag yog tub mus txog ntxhais mus txog ces koj muab hlo peb txhais hlo peb tsag lub qau koj coj lug tsag cua loj tub yam ces lub phem no ces koj muab tug koj coj lug hlaaj hau xyaw twm tug no, tug no koj yog peb coj nam naav kws coj nam tshuaj kws mob os. Yog koj coj kws koj lub ntes. Tab yog yaam tshuaj tuam faj yog yaam kws ntxuav cov ob. Yog cov kws coj lug twm tug dlej yeeb thooj, coj lug es thaum cov mob kws nyob nyob coj lug mob no yog mob tsob no coj lug hlaaj hau. Muaj tav kib no. Zoo tshuaj rua nyob cov puj nyob ntsuab hlis. Cov puj nyob ntsuab hlis ho, cov puj nyob ntsuab hlis los yog cov mob muaj maj ntxoog ntxoog tej kab qhuav twb muaj cov na. Theeb plab zoo theeb plab. Ces cia li tus luam lawm no ces cia li muaj tus luam lawm no coj lug tsoo qhwv. Tsoo tus ntseev qhwv tag nrho koj muab kuav. Yog thaum kws cov kws suab yam ceev tes chaw es tsis muaj dlaab tsi ces cia li muab tus no dle hlo zuaj kawg kiag tus no coj lug xyaw hlo kua dlej yeeb thooj es kiav ib tsi. Thaum kws cov dab neeg kws ntshai ntshai tsis tau luag los muaj ntau yam ntsia twm tus ko tsis tuaj tus ko. Tab sis neb tso cov no, neb tso, koj tshuaj qab lug koj tso ntxeev hlo no koj haib puas tseeb tseeb li. Yog has tas yug lug lub koob tsho tsis poob no ces koj muab tus no xyaw tus luam lawm ko ne. Muab tus no coj twm tus luam lawm ko es coj lug tsoo kawg kawg tas cov neeg hlob ncauj tas ib qho. Lub mus cog tshuaj ces yog tsaug ib yam ceev tes chaw noj hlo dlaab tsi taag tsis hum thoj thoj ntuav ntuav tsis thoj tsis ntuav ces ib cia vem vas ces maj los taub hau tam sim me tsis muaj ces twm hlo tus nyab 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 es koj keev tsis tum hlo li keev hlo peb plaub zag tum lawm thaum koj yug twb zoo nquag lawm. Xyaw qhav tus no twm xyaw qhav. Taag lawv tsis txaij cov ko yuav tau tus no coj lug tshuaj suab txaij. Tseem ua yug ntuj teb tsau nkaus yug. Koj tsam, koj tsam tej tsev mas mas, koj muab ntxeev tuaj tsam koj, koj xij zog tsob mus yog yuav rov qab ib yam npaj ntsis yam npaj ntsis tag nrho cov no me qheb muab no tag ib yam kuv thaum kuv tuaj kuv no no mob taub hau qheb. Ces kuv tsam coj mus yog thaum no ces yug lub cev nchuav huv es ua rau yug tsis muaj ntshaav tuag nyob huv, yug txhaj li muaj nyuam tsis Muaj tej txhais ces nws muaj ntshaav tuag nyob ces ob peb xyoos nws twb tsis muaj nyuam tej ko ua li. Tus no neb caj cog, caj yog thaum kws ntuj teb tag mas yug ib yam tsis sib xyaav ntuav yug ces sawv tsees ntuav tej ko thoj tej ko yog tsis muaj, muaj tsis tau txhua yug muab tug tsho tsam dlub ne. Es coj lug es twm ua ib ncig tsoo kawg kiag hlaab hau taag muab npaws taag hla muab npaws ne. Kom paub nyob na peb khu li cas khu cas yug dlaag zug iab iab xyaw tug no hab, xyaw ntiv xyaw taav kig xyaw koj loj xeeb xyaw caag taub ntoo, xyaw xaab xwm cov xyaw xaab xwm dlaag zug iab no. Suab zoo suab tag tus no tus nplooj ua peb khib. Zoo tshuaj zoo suab. Puas tuam? Tus zaub kiag hab tuam, tus zaub plev plev tus zaub kig, plev plev moob ko. Tuam zaub kaab hab zaub kig no. Zaub kaab hab zaub kig hab tus tshuaj suab ntag saib tom ko hab. Kab loj xeeb puj nyob nruab hlis. Tab sis puj tsis nyob nruab hlis tsis kav. Coj mus cov nyuam yog yog kws muaj muaj mab dlaag zug iab los yog cov laug los yog yeej sau cov ko ib qho tshuaj rau noj hlo puv dlaag zug. Tus ko mas tuam caag taub ntoo, tuam caag taub ntoo ib yaam ho tuam caag txiv lauj kaub caag txiv lwj ko ob yaam ko koj paub las twb li koj paub. Tus no tuam tshuaj nab tus, tshuaj suab dlub no na. Tshuaj suab dlub, tus no twm tus tshuaj nab tus nws xyaw tus ntshab tso thiab tsis muaj ntshab tso. Koj ua tuaj zoo tso, tsom tuaj zoo tso. Kws noj ib txhis sawv kwv taag ntshav mas tau muaj tuaj tus no ces lug tsu kua tsoo hlo zaws hlo cov nplooj no mus tsoo mus mas tsu kua teev xwb na. Zaaj xaws. Cov tuaj nws kws ntshai ntshai tsis tau luag los coj lug coj xyaw txiv hawv hab xyaw tus nplooj tsu quav tim ko tab sis puas thov na. Qhov no tsis muaj, tshuaj tsis nab nplaum mas. Los xyaw tus tshuaj mos mos tod yog tshuaj cov neeg coj kws ntshai na. Cov kws ntshai ntshai tsis tau luag mas txhua chaw los tseev pheej hu. Cov tshuaj suab dlub yam tseev phem hab yog tsis muaj cov tom ko twb tau tus na hab. Nam puv hub dlub yog tshuaj suab dlub. Nam puv hub dlub yog tshuaj suab dlub, xyaw tus nib puv hub kws nyab laj mos mos es no no ko. Yog nyuag tshuaj kub yog kua luag. Twm tug no, ob tug no, tug no hab tug no twm hlo coj lug ua ke yog muaj no kws kag ib yaam kuv no kom koj taag luv hlo tuaj twg luag no coj sub hlo kub kub li keev los saum taub hau, sib zug txhuam taag ntsha ib txhis thooj plag ces taag ces qhwv ib mas rov tawm taag kev ces yus twb tus mab twb xeem lawm. Coj lug rag nqaj noj sab hauv ntsws ho tuab neeg cov laug los yog cov nyuag yog tim nyuag kub yam tseev hlo dle los peb nplooj hnab hauv taag ces cia li ntaug zog hab las. Koj tuag tod koj hab, tuam tus suab ntag saib tom koj hab, tuam tus tshuaj tus zaub kis pleev noob koj hab coj lug rag noj thaum kws yus txeev ua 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 suab yam tseev hab kws yus tej twg tej xwb tej xwb tas txeev nkaag los ko na. Qhov tej txeev nkaag los ko na. Suab nplaig sai ka. Suab nplaig sai. Koj muab tus no coj lug xyaw faaj txhav mas, muab tus faaj txhav no coj lug xyaw tus kws tuaj tuaj koob tom hub koj hab. Koj muab coj lug xyaw, xyaw tawv yuj ne, xyaw tawv yuj ne, hab xyaw ntsog lab ne, koj paub ob yaam ko. Tawv yuj hab ntsog lab ob yaam koj coj lug tshob haus, yog txhij cov taag kws poob rau yug nruab nraag txiv koj ntaab plag tawm tuaj. Tshuaj mob tswj, tshuaj mob tswj dlawg lub hauv paug peb lub hauv paug coj tshob haus taag ces tswj tais tswj taag twb tsis hnov li las. Zoo hab tsis ntxiv hab. Zoo thaum kws yog has tas thaum kws yus ntuj teb ntxiv lees yus tsis ncu hlo qeeb hau, yus saib hlo no ntuj teb ntxiv lees twb yus qhov muag tsoo nkaus yus cia vau hlo ces dle hlo luv hlo teg ntsis no coj lug tsoo kawg kiag. Yog tsis muaj dlej yeeb thooj no ces cia li tsoo ntawm ntag xyaw hlo tus no, coj lug qhwv lub taub hau zawv taub hau. Yog has tas yog koj muaj tshuaj suab kws, koj muaj cov tshuaj suab kws koj muag tom kuav no ces koj dle hlo lub ntsis mas mas na, luv hlo peb lub ntsis mas mas no coj tsoo kawg kiag xyaw tus kws, tus ntoo plaub hau kws koj tsam kuv has tas twm tus kws ib coj lug zaws ib txhis no ne, tus luj luj kws tsu tsu koj hab ne, ces peb lub ntsis coj xyaw tus no peb lub ntsis hab tsoo kawg kiag xyaw los cov tshuaj suab koj muab zaws no kawg kiag taag koj hau taag no ces koj pw ib tav su xwb ces tus mas mas no coj lug muaj hab kws puj nyob nruab hlis los yog yug cov kws tuab neeg qos qos zug taag zug los yog yeej lawv sau tus koj mus tsev hab. Nplooj li tuam nqaj tshis. Pluaj lwg tom Nkaj Tshis. Paj Tsab Lab, khu tus kwv Hmoob kwv tsaug zaj na. Xyaw tshuaj tsw mov nplaum hab xyaw tus nplooj mos mos hov. Tshuaj tus nuav xyaw tus tshuaj ntsoj foo mov nplaum, tshuaj tsw mov nplaum a. Tuam rua tus kws nyam mos mos hov no na. Txiv hawm tus ntoo puab zeg qab.